popularité sont mises en doute. Quels sont les avantages? Avantages? C'est quoi ça? Qu'est-ce que vous parlez d'avantages? Mais qu'est-ce qu'il faut que je fasse? J'ai 33 combats, 33 victoires, dont 30 par KO. Je vous fais une fleur en acceptant ce combat, je fais une exhibition pour vous. Et vous venez là pour vous moquer de moi, c'est ça? C'est moi le champion. Si je m'énerve, ce mec va finir à l'hosto. Ok? On se retrouve sur le ring. C'est un clown, ce mec. Il va se faire massacrer. Qu'est-ce que tu veux que je te dise? Ah, oh, regardez. Ça va, Polly? Tu sais où est mon père? Il est au fond. C'est incroyable. Ouais, tu bois quoi, je crois. Vous n'avez besoin de rien. Excusez-moi. Je suis content de te voir. Ça fait plaisir. Je voudrais te parler. Bien sûr. On peut faire ça dehors? Alors, c'est sûr, tu te lances? Ouais, demain je commence à m'entraîner. Hey, Rocky, j'ai pris quelques contacts. Il y aurait moyen de se faire du fric avec la pub. Ouais, bien sûr, vas-y. Merci, Rocky. De rien. Allez. Alors, t'as pas un peu le trac? Je suis mort de trouille. T'en as pas l'air? Bah, faut pas que ça se voit. Tu sais, ce combat, rien t'oblige à le faire. Si, moi, je crois que je dois. Tu sais que vivre avec toi, ça a jamais été facile. Les gens me regardent, mais en fait, ils ne voient que toi. Et avec ce qui t'arrive maintenant, ça va être encore pire qu'avant. Non, pas forcément. Mais c'est sûr et certain. Pourquoi? T'as tous les atouts dans ton jeu. J'ai qu'un patronyme. Ton nom, c'est grâce à lui que j'ai du travail. Et je sais très bien que si je m'appelais pas Balboa, je connaîtrais personne. J'avais une chance de construire quelque chose. Une chance de gagner seul un début d'indépendance. Et voilà ce qui me tombe dessus. Je te demande qu'une chose. Si tu veux me faire une fleur, renonce à cette histoire de combat. Ça peut finir mal pour toi, ce qui veut dire mal pour moi. Tu crois que je te fais du tort? Ouais, d'une certaine façon. Il y a la dernière chose que j'aurais voulu. Non, je sais que c'est pas ce que t'as voulu, mais c'est ce qui se passe, d'accord? Tu t'en fiches de ce qu'on pense de toi? Ça t'ennuie pas que les gens te prennent pour un vieux tocard, pour un clown, et que j'ai le même genre d'étiquette? Tu trouves ça normal? Tu trouves ça juste? Tu me croiras peut-être pas, mais tu as tenu dans cette main-là. Alors, tenant comme ça, je disais à ta mère, ce gamin-là, ce sera le meilleur du monde. Je disais, ce gamin-là, il sera mieux que n'importe qui d'autre. Et t'es devenu le plus beau, t'étais une merveille. C'était super de te regarder grandir, chaque jour c'était un privilège. Et quand l'heure est venue pour toi de te prendre en main, d'affronter le monde, tu l'as fait. Et quelque part, en cours de route, t'as changé. Et je t'ai plus reconnu. T'as permis à des gens de venir te gueuler à la figure, te dire que t'étais nul. Puis quand ça a été trop dur, tu t'es trouvé irresponsable, une ombre qui t'empêchait d'éclore. Je vais te dire un truc que tu sais déjà. Le soleil, les arcs-en-ciel, c'est pas le monde. Il y a de vraies tempêtes, de lourdes épreuves. Aussi grand et fort que tu sois, la vie te mettra à genoux et te laissera comme ça en permanence si tu la laisses faire. Toi, moi, n'importe qui, personne ne frappe aussi fort que la vie. C'est pas d'être un bon cogneur qui compte. L'important, c'est de se faire cogner et d'aller quand même de l'avant. C'est de pouvoir encaisser sans jamais, jamais flancher. C'est comme ça qu'on gagne. Si t'es sûr de ce que tu veux, faut tout essayer pour l'obtenir, mais accepter aussi qu'il y ait de la casse. Au lieu de montrer le voisin du doigt en disant j'ai tout raté dans la vie à cause de lui, ou d'elle, ou de je sais pas qui. Ça, c'est des trucs de trouillard et t'en es pas un, toi. Tu vaux mieux que ça. Je t'aimerais toujours, quoi que tu fasses comme choix. Je t'aimerais, quoi qu'il se passe. T'es mon fils que j'ai de plus précieux. La meilleure chose qui me soit arrivée. Mais tant que tu croiras pas en toi, en tes rêves, ta vie, ce sera pas une vie. N'oublie pas d'aller voir ta mère.